Pini Phre niphai 29 arni adap porphai 11 ra achitim apor malom Dillai raikom saikhi atum Dillai tovar krongthom kachetok along kaike ason kiri kakuruk asai dengdunsi ihum duster akar along pen ke-ongdung araki ahormu kenepdunlong. Birta kelongdun ateng ke Dillai raikom saikhi atum joijoi pen birta kelong ateng pen adap porphai 11 ra achitim apor malom Dillai tovar krongthom kachetok along kiri kakuruk asai dengdunsi Manipur anat pen kevangbom ihum duster akar registration number UP 14 BV 4234 along honthesi kiri ketarlip asai dengdunsi lin phli sose morphine araki ahormu gari aphi anat kangni asit along kepatujoi araki ahormu nepdunlong cheklo. Birta kelongpon ateng ke labangso morphine drugs kadokave pangrumpet black market along kuti 15 ador doji pusi pangthekpon. Bangso asai along raikom saikhi arideng kachingnang chek banghini atum amen lake Hemkhola Lukin, arta ningkan 37, Pauthang Lunkin asopo, Tolen Village, Churachandpur District, Manipur State asor lapen Jangminlal Haokip, arta ningkan 58, karlitang Mangthang Haokip asopo, Saikul Bazar, Kangpokpi District, Manipur asor pusi pangthekpon. Kenepponlong araki amar an NDPS aron pen klemponsi kelang chariponji aphan Bokajan SDPO John Das pen cheparidengponlo. আমাৰ এটা secret information আছিলে, এই মৰ্মে আমাৰ OC Dillai আৰু ষ্টাফ এটা নাকা এটা ছেট আপ কৰিছিলে আৰু এখন UP ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ গাড়ী আমি ইণ্টাৰচেপ্ট কৰিলোঁ আৰু গাড়ীখনৰ বেক চাইডত ডিকিত ছিক্ৰেট চেম্বাৰ বনাই পিনে এপ্ৰক্সিমেটলি 4 kg morphine তেওঁলোক লুকুৱাই আনিছিলে। আমি দুজন মানুহ আটক কৰিছোঁ, হেমখোলাল লুনকিন আৰু জাংমিনলাল হাউকিপ, দুইজন মণিপুৰৰ বাসিন্দা হয়। এই দুজনক আটক কৰা হৈছে। ছাৰ, ক'ৰ পৰা ক'লৈ গৈ আছিলে? এইটো আনিছিলে মণিপুৰৰ পৰা আৰু শিলিগুৰি চাইডে গৈ আছিলে। আৰু আমাৰ যোনটো টিমে এইটো ৰিকভাৰী কৰিছে, আমাৰ স্পেচিয়েল DG ছাৰৰ পৰা তেওঁলোকক কেছ ৰিৱাৰ্ডো অফাৰ কৰা হৈছে। এনে আনুমানিক ইয়াৰ বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব? এপ্ৰক্সিমেটলি 15 ক্ৰ'ৰ। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.